Ӏаламнаха уж марха дохадеш долаш дола хӀамаш ворхӀ да уж аьннад, ворхӀ хӀама да уж аьннад. Сага марха дохадеш дола хӀамаш. То есть, из де дехар цунна уже. Цхьадараш царех гӀод кхеташ да, каффарат дӀаелла уж. Эггара хьалхардар да الجماع. Ший сесагаца марха долаш бакъ, парз мархий бетта марха долаш, маьре а сесаге а из цунах кхете, цунах гӀод хьарчаш. То есть, Дала хьанал ма даьдий хьона из бийсан, дийнахьа аз дой яхар да из, ха а ховш, ла а луш. То есть, дегӀа чам корзагӀбаьнна дале, е хьа корта баьнна дале, хьо гарга вахар да из. Даже цу тӀа болхаш бола наькъаш хоададе деза Ӏа марха долча хана яхар да из, хьо гарга варгвоацаш. То есть, марха долча дийнахьа хада веза хьо цу хӀамах. ХӀана аьлча из де марха кхоабаш да хьа, лакха волча АллахӀа да хьа из де. ШоллагӀдар да الاستمناء. КхоалагӀдар الأكل والشرب. ХӀама даар да, хий малар да саго. عمدا, ха а ховш. Ӏаламнаха عمدا аьннад цох, ха а ховш, ла а луш. Марха долга ховш Ӏа хӀама яь яле, или из кӀезига Ӏа хӀама кхелла яле, марха деха лоархӀ. Иштта хий малар да. ДиълагӀдар да цу юаш долча хӀамах е молаш йолча хӀамах маӀанга долаш дола хӀама. Допустим, саго, дий хьона, капельницаш оттаю, ший низ поддерживать беш дийнахьа. Дийнахьа низ поддерживать бу цо, ший кӀалдусаргдоацаш ший дегӀ. Глюкоза хила тарлу из, цхьацца хӀама яа езаргйоацаш хуле, дегӀ меттаоттадеш, низ меттаоттадеш хӀама. Из капельница цо оттайой, из дуаш долаш дола, молаш дола хӀаман когаметта да из, йоах Ӏаламнаха. Естественно, цо марха дохаду. ТӀаккха да إخراج الدم بالحجامة ونحوها. Хьиджам дар дий саго, мархий бетта хьиджам де йиш яц саго. Из марха дохадеш долча бахьанех лоархӀаш да Ӏаламнаха. Хьиджам ма долда цо, йоах. Иштта да تبرع بالدم. تبرع بالدم яхар Ӏа цӀий пожертвовать дар да-кх из кхычо, цӀий дӀачудалар. Цох мах хьаэцаш. Из йиш яц. Единственное, хьал теркалду Ӏаламнаха, нагахьа санна сага са къайладаргдолаш, из цӀий Ӏа дӀа ца далаш саг лергволаш вале, цигача уже Ӏа хьай цӀий дӀаденнадар аьнна, марха дохаргдац уже. ХӀана аьлча цигача дарар хургья цу сага. То есть зе хургда цунна Ӏа дӀа ца лой яхар да из. Допустим, цӀагӀара саг, дий хьона, цхьа хӀама хинна кӀалвусаш латташ ва, лораш, дий хьона, цӀе деза йоах, хьадар мара подходить деш дац. Цу хьала тӀа хилча, цӀий дӀадала дезаш ва хьо, из саг хьаметтавала. ХӀана аьлча из цӀий хьа дегӀацара дӀадаларо дегӀа низ дӀабоаккхаш да йоах, дуккхача лораша. ТӀаккха доагӀар да ялхлагӀдар. القيء عمدا. То есть, ха а ховш, Ӏа аьттар вызвать дар Ӏайха. Е бакъ-пӀелг Ӏетта дале, е аьттар хьай Ӏаттадолча хӀамах Ӏа хьажжаккхар дале, цхьа мо хьажжоагӀача хӀамах, хӀанз зем йий вайна дукха хӀамаш. Ӏа хьажжаккхача тӀехьа хьога Ӏаттадайташ цу хӀамо. Или же цо бакъ хӀама елла яле. То есть, иззал кӀоарга цо из Ӏочуяхийта яле, из Ӏаттадайтал. ТӀаккха цун марха дохаш лоархӀаш да. بالإجماع. То есть, Ӏаламнаьха барт кхийттаб цигача. ВорхӀлагӀдар да къаьстта кхалнахаца дувзаденнар. Бетта-бетта кхалнаха хулаш долаш дола лазар. Нагахьа санна из лазар цунна дӀадоладенна дале марха долча дийнахьа, всё, из де дехац кхалсага. Из де хьаметтаоттаде деза из, цунна тӀехьа доагӀаш дола денош, из ӀацӀенъяллалца. Иштта да нагахьа санна кхалсаг, допустим, хьайд хиннад цу кхалсага, месячный оал цох эрсий аьлча. Там пхелагӀа или ялхлагӀа дийнахьа, ворхӀлагӀа дийнахьа, дӀа марха дехкача хана нах азан деллехь, Ӏуйра ламаза цӀенъеннай кхалсаг, лувча вӀаштӀехьадаьннадац кхалсага. Цо уже марха хьалаца деза из уже, цу хьала тӀа хилча. Лувча Ӏуйра ламаз даьчул тӀехьа, Ӏуйра ламаз ха яьлча лувчаш йолаш из цу хьала тӀа. Иштта да цун хьал. Иштта да нуфасааш, нифас долаш йола кхалсаг. Из я бер даь цӀенлуш йола кхалсаг. Цунна марха дехад. Иштта кхалсаг марха деха лоархӀаш я.